Terebesi wakuhola kisha presi pengu amadu shini tautanja kanji sene Proverbs chapter 12. The Gayadu u isuria galu ro asekrunu amoni ho te sekusenge. Gayadu u isuria galu ro achu tonu ema gaya pengo. Ni chomaria myadu ni gayaria. Apli kayadu agrime mumya u. Shro kayame te mumya numa a uklo uma benadu. Kaya chote ma a uklo uma tenyaria. Lui mede atekoto unyariana. Asiana ave glutiani ku glute. Mede ame dreni avenu. Asiana deshe mumya udu ave grikiku. Nya kaya chote atetazi uninima atu abe. Kaya richa disengijo la hopre u. Sasyo kaya richa anguma a ishe si u. Kaya chotu atehebema a mesiple u. Sasyo kaya richa si garo a ome kya pluto kaya chote a hipu pyapuku uklo uma. Luisyo kaya de a utu predati nama utu senilu. Kaya de a seploka nama utene petilu. Luisyo de kaya de a mese uke uturo a premite pu upred prenu. Arialu glona kayade ache anepu atioku clock gliad bread duro ale ele o udo. She kaya chote myakwe riani atepu deli. Kaya richa ate sezone ache achupa bread atepu deli angibre. She de kaya kruma ale ele o ule uba kaya mite tudima aku klono udo. Shini kaya mumia lo blima asezu kaya jericha jebu pini ute nudehe. Kaya chote dehima asiana somode a ruis hataza de niariaro aseti poti nudehe. Shesu kaya richadu ahibe munya richa unuma ami pia mise ni dipre ane kaya chote siple kyana de pia de se she lui. Kaya de ahibe ngoriana aku ni bedu koke de area. Kaya de amete riana aku ni be koke de asarea. Shingya kaya bobi kuklopre tene didi anena ametene ato. Kaya si pe ni da u de di sengi jolu. Shesasyo be kaya bobi kuklopre seplodu akenu. Usengi de pudu. Be upache kaya limya akenu. Adia de glus hugyabre. Shesasyo de kaya cho kya sema ahicho. Kaya ka kya sema ahila ho. Shelusyo ngo bobi ma atiasiana ne. Ngo si pema amesi me utese. Shelusyo de ngo chotiro a ukloma de chubre. Ngo la horo a ulu de blupubre. Nishi de la hola hia udu prekre me mumya de aseploku. Kaya me krikle denema asekru. Nishito. Kaya chote ma te mumya hiabe cha ludo. Kaya richama akiabe de mojo de pia de se. Chomrea seso kaya la ho. Amya moni kaya chonango. Nishinasu. Kaya limya be udi ate sengi. Kaya teke etoti ledi ate mi teke.
Nishina lui, kaya yatu kutio dunipa, kaya dekle kutio pre uju. Nishina ngya, sheplo kugyanima, ame pimikya useplo. Ngumo nguryanima, ame sekru selo u. Nishina shashu, kaya chotema, azupe akoklea, kaya rijama, achaklea nudubu, shusuni kisha dulu. Nishina shashuto, kaya deklenu, asu eke atemizedo, kaya kruna aku duzaba. Nishina lisio, klea choklea de dienadu, letu umo upwini u, klea nudubuma asute ude desido. Debui jamra sorry de langu sorry de bod preni.